فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Багъалы муслиман джамагъат, Файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва саллам, джашауунда тогъузунчу джылны айтхан эк, тогъузунчу джылда Табукга барыб, уруш да болмагъанлай, римлянинле бла Табукдан къайтыб келген элле. Аны ызындан тогъузунчу джылны аягъында болгъан затланы бири, Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, биринчи кере хаджилик тогъузунчу джылда фарыз болгъанды. Фарыз болгъандан сора биринчи кере Аллахны келечиси адамланы джыйыб, кеси бармагъанлыкъгъа, хаджиликге ашыргъан этеди. Абу Бакрны башчы этиб, хаджи джыйыннга 300-ден артыкъ адам хаджиликге баргъан этелле. Ала хаджиликге атлаб джолда бара тургъанлай, Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллам, Алини ызларындан ашырады, буйрукъ бериб, ма былай, ма былай, ма бу затны айтырсыз деб. Сора джамагъатны Абу Бакрны ызындан джетсе Али, Абу Бакр, радыяллаху анху, соргъан этеди: «Эй Али, амир болуб ийгенди сени Файгъамбар, огъесе маъмурмуса?» — деб. «Ай, сени бу джыйыннга башчы этерге дебми ийгенди, огъесе мен башчылай къалыб, къошулгъанмы этериксе?» — десе, «Огъай, башчы сенсе. Меннге бир затны айтханды да, бир аманатны, мен ол аманатны тындыргъан этерикме хаджиликде», — деб, Али да, радыяллаху анху, къошулуб барыб, хаджиликни къылыб къайтхан этгенле. Алиге берген буйругъу не болгъанды Файгъамбарны, алейхиссалату вассалам? Бу джылдан сора бир мушрик Меккагъа басарыкъ тюлдю, хаджилик этерик тюлдю деб. Экинчиси, болгъан хыянат этген тукъумла бла кесамат бузулгъан этеди. Джангыз хыянат этмейин, ол кесаматны тутуб тургъан тукъум болмаса, болгъан тукъумла бла не тюрлю да кесаматла болгъан эселе, договорла, бары да отменяться этеди. Аллай буйрукъ айтхан этгенди. Айтханыны ичинде мушрик хаджилик этмесин, эм да бир адам да джаланлай хаджилик этмесин деб. Ислам динге дери биз билебиз, хаджиликни Ибрахим файгъамбарны заманындан бери этиледи. Ибрахим файгъамбарны динин тюрлендиргенлеринде кёб затны хаджиликни юсюнде да тюрлендиргенле. Бир затларын ары атханла, бир затларын къошакъ этгенле, кёб бидгъала этгенле. Бидгъаланы бири аллай болгъанды: къурейшит болмаса, къурейшитни кийими, башха хаджиликге келген ол мушрикледен хаджилик эталмагъанды. Аладан не кийим сатыб алыргъа керекди, не кийимни арендагъа алыргъа керекди, не да алайына тилеб кийим алыргъа керекди. Башха араблыланы кеслерини кийимлери бла тауаф этерге Кябаны тёгерегине эркинлик болмагъан. Кеслеринден бир бидгъа къурашдырыб, сора адамла келгенле, бай адам келсе, сатыб алгъан, сатыб алмаса, арендагъа алгъан къурейшитледен. А не тюрлю да табмагъан, кийимин тешиб, тиширыу болсун, эр киши болсун, аль-гъиязу билля, тауафны джалан этген этгенле Кябаны тёгерегинде. И аны ючюннге Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва саллам, буйрукъларын бири ол затны отменять этиб, бир мушрик алайгъа не умрагъа, не хаджиликге быйылдан сора басарыкъ тюлдю, и джалан да киши алайда тауаф этерик тюлдю деб. Андан къайтхандан сора, Абу Бакр хаджиликден къайтхандан сора, тогъузунчу джылны аягъы да, 10-чу джылны ал джаны да айтадыла амуль вуфуд деб. Вуфуд деб орусча делегациялагъа айталла. Делегацияланы джылыды деб. Табукдан къайтхандан сора Файгъамбар, алейхиссалату вассалам, айтханыбызча, кёб тукъумла динни алыргъа излегенле. Андан да кёб тукъумла къоркъгъандан рысхыларына, джанларына келиб Мединагъа, Файгъамбардан, саллаллаху алейхи ва саллам, договор алгъанла. Болгъанла аллай делегацияла, ол миллет не этиб баргъан сагъатда джашыртын келиб, ол немени бары да делегация деб келелле да, киши билмейди. Ёлтюрюрбюз да къоярбыз деб келгенле да болгъанла. Тогъузунчу джылында 70-ден артыкъ, хазна къалмай 100-ге джетеди, тукъумла, шахарла, элле кеслерини делегацияларын, адамларын ашыргъан этгенле. Аланы барын да айтыб чыгъаллыкъ тюлбюз. Къысхада талай бирин, бир делегацияны хапарларын айтайыкъ. Эм биринчи динни алгъан, ол тогъузунчу джыл Ярмукдан сора динни алгъан Фаур ибн Амр аль-Джузами болгъанды. Фаур ибн Амр Магъан деген джерни башчысы болгъанды. Римский империя, биз билебиз да, Магъан Шамдады, Римский империяны тюбюнде турады. Римский империя кеслеринден адамны сайлаб, башчы этиб салгъан этгенди. Ма бу Фаур ибн Амр дегенни. Бу адам ол Муъта къазауатдан сора сагъыш этиб, ол дин алгъанла бла ушакъ этиб, джюрегине дин кириб, динни алгъан этген. Бу динни алгъанында аны хапарын билиб, римлянинле муну тутхан этгенле. Тутханла да, не динингден къайт, тауба эт да бери, не да ёлтюрген этерикбиз деген. Огъай, динимден къайтырыкъ тюлме деб, муну, орусча айтсакъ, распять этиб, распять этгенден сора башын кесгенле, динден къайтмагъаны ючюн. Ма алай этиб, акъырын-акъырын Шамда биреулен, экеулен ислам дин джайылыб башлагъан этгенди. Аны ызындан ол келгенлени ичинде болгъанды Кябада, Мекканы ачхан сагъатда къачыб кетген Каъб ибн Захир деген поэт, назмучу, къачыб кетиб, Тоифге, анда туруб-туруб, сора ма бу джыл делегацияла келген джыл келиб, сора Файгъамбарны алейхиссалату уассалам аллына сюелиб айтхан этген: «Эй Аллахны келечиси, быллай да, быллай да бир адам кёб аманлыкъ этгенди сеннге, — дейди. — Назмула айтыб, сеннге аман айтыб, динни аманлаб, муслиман тиширыуланы аманлаб. Энди ол адам келиб динни алгъанды десе, сен анга къалай дерге экен, кечгинлик бармы эди?» — десе, кеси кесини юсюнден айтады, только танымайды да Файгъамбар. «Ол адам келиб динни алгъанма дегени болса, аны халы къалай боллукъ эди?» — дейди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «Динин къабыл этерге эм да ислам дин ары дери этилген гюнахланы барын тазалагъан этеди», — десе, сора ёрге туруб: «Эй Аллахны келечиси, ол адам менме, мен шагъат этеме, бир Аллахдан сора джокъду тыйыншлы къуллукъ этерге, сен да аны келечисисе», — деб, ол адам динни алыб, ол адам динни алгъан сагъатда талай бир ансарла хай-хай этгенле. «Бир да заран этген муну тили, эй Аллахны келечиси, ёлтюрюб къоярмы эк?» — деб. Сора Файгъамбар да, Аллахны саламы болсун анга: «Огъай, динни алгъанды, мунга тиймегиз», — деб. Андан сора назмуда джазгъан этгенди: «Мен быллай да, быллай да аманлыкъ этиб тургъан эм, алай а динни алгъанымда мени болгъан этген гюнахларым кечдиле. Джангыз ансарланы ичинде болду талай ансар, мени бойнуму кесерге излеген, алай а Мухаммад къоймады алагъа аны», — деб, былай аланы да аманлай-аманлай, ислам динни алгъандан сора бир назму да къурашдыргъан этген. Келгенди Бану Сакъиф. Эсигиздеди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам Мекканы ачхандан сора ары Сакъифге барыб, алайда ол къалада 20 кюнню туруб, тёгерекге алыб, хорлаялмай кетиб къалгъан элле. Ма ол адамла джыйылыб, немеге келген этелле. Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам ол миллет келген джыл, вуфудла болуб, ала да келген этелле. Талай бир адам болуб келелле, ичлеринде эм гитче джылы бла чапчы, джортчу, шапа орнуна Осман ибн Абил Ас деб ас-Сакъафи болгъан этгенди. Ала келгенле, биринчи Аллахны келечисинден тилегенле, ортада бир кесамат этейик, алай а биз этиучюбюзча зина да этерикбиз, аракъы да ичерикбиз, къайдам, буруннгудан ата-бабаладан келгенди риба, процент, аны да неме этерикбиз, къайдам, сора ол табыныб тургъан Латыбызгъа да табыныб турлукъбуз. Ол халлада кесамат этерча эркинлик бармыды десе, Файгъамбар алейхиссалату уассалам бир деб бир затларын къабыл этмейин, неме этген этед быланы, энтда бир кесек туругъуз, ашыкъмагъыз, деб. И хар келген вафд, делегация сразу къайтыб кетмеген. Динни юрениб, оразаны, зекятны, хаджиликни юрениб, бир ыйыкъ, эки ыйыкъ, бир ай туруб, алай кетгенле Мединадан. Сора ашыкъмагъыз, туругъуз деб, сорууугъуз болса соругъуз деб, Къураннга тынгылаб, муслиманладан хапар соруб, бир талай бир кесек заман тургъандан сора, Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам келиб, динни алыб, шагъат этген этелле, бир Аллахдан сора джокъду тыйыншлы къуллукъ этерге, сен да аны келечисисе деб, динни толусу бла къабыл этиб, алыб, ызларына къайтхан этелле. Ызларына къайталла, алай а къоркъалла айтыргъа къауумгъа. Нек къоркъалла? Ары дери, эсигиздеми, Сулхул Худайбияда быланы башчылары Урва деб келиб, Файгъамбарны алейхиссалату уассалам да ушакъ этиб, былай сакъалына да тиеме деб, атасыны къарнашыны джашы да къама бла былай къолуна алыб тура эди. Ол адам динни алыб, эй, адамла, динни алыгъыз дегенлеринде, аны ёлтюрюб къойгъанла. Сора была къоркъгъан этгенле, динни алдыкъ, энди сиз да динни алыгъыз дерге къоркъгъанла да айтханла: Файгъамбар бир деб бир затыгъызны къабыл этмеген сизни. Не зинаны, не аракъыны, бир деб бир затны, не да динни аллыкъсыз, не да былайдан къачыб кетериксиз, Неда Мухаммад аскери бла келликди да, къурутурукъду деб. Биринчи шашханла. Сиз билигиз, Тоиф алайда таулу миллетлени ичинде эм таулу миллетге саналады. Ол таулу миллетлени къаныча биринчи шашханла, къайнагъанла, къазауат этебиз дегенле, 3 кюнню аскер джыйгъанла, 3 кюнден сора ол къанлары, къайнагъанлары тохтагъанда, олтургъанла, сагъыш этгенле, соргъанла: «А нет, вообще не айталды бу, динде не айтылады?» — деб. Сора была да уже 3 кюнден ол къанлары, къайнагъан тохтагъандан сора, Къурандан аятла айтыб, динден юретиб, юретиб, сора джараталла, и кёбюсю, асламысы динни къабыл этелле. Динни къабыл этелле да айталла: «Энди барыгъыз Мухаммадха, аскери бла да, джукъ бла да келмесин, дининге ийнандыкъ, къабыл этдик», — деселе, айталла: «Аллындан да келмей эди аскер, биз динни алгъан эдик да, сизге динни алыгъыз деб сразу айтсакъ, сизни халигизни биле эдик, сиз да билесиз кесигизни халигизни, хар не да табды, файгъамбар къабыл этген сизни динигизни», — деб, быланы алай айтхан этеди. А Лят болгъанды ичлеринде эм уллу тейрилени бири. Ол Лятны чачаргъа была айтхан этгенле: «Эй Аллахны келечиси, биз кесибиз чачаллыкъ тюлбюз. Чачаргъа да къоркъурукъла, кесингден бир адамланы ий», — десе, файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, Халидни иеди, бир талай бир адамы бла. Ол адамланы ичинде болгъанды ким? Урва. Опять ол Худайбиягъа къайтыгъыз да, ол джаш, ол къама бла былай этиб тургъан атасыны къарнашына. Ол баргъан этед биргелерине, биргелерине баратад да, сахабаларына айтад: «Эй сахабала, сагъатлай сизни кюлдюрейим, — дейд. — Биринчи мен бир урайым, — дейди, — Лятха». Сора: «Ур», — дегенле, Халид да эркинлик берген. Сора баягъы къамасы бла ургъанлай, ай, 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 ауругъанча этген, башындан тутхан да, аягъындан тутхан, уу деген. Сора ол Сакъиф къараб туралла да: «Уу, тейрибиз керти кёре эм, кёрдюнг, мунга заран салды», — дегенле да къууаннганла, алай къууаннганлай бери ёрге тургъанды да: «Ай, Аллах сизни артыгъызны этерикле, сизге чам эте турама, сиз да нек ийнанасыз, нек бетибизни джоясыз, тукъумубузну зат», — деб, алай этиб, сора Халид радыяллаху анху келиб, ол Лят дегенни чачыб, джер бла тенг этиб, тюбюнден да басдырыб тургъанла да тюбюне алтынланы, кюмюшлени, аларын бери чыгъаргъан этгенди, радыяллаху анху. Хамадан деген уафд келгенди. Аланы да бир талай динни алыб кетиб, динни алмагъанларына Аллахны келечиси Халидни ашырыб, 6 айны туруб алайда, динни алмагъанларында ызындан Алийни ашырыб, сора Алий да бир талай бир заман туруб, ала динни алгъанларында Файгъамбар алейхиссалату уассалам сежде этгенди да, шукур: «Я Аллахым, сеннге махтау болсун, Хамадан тукъум динни алгъанына», — деб. Аны ызындан уафду Наджран, Наджрандан келген делегация. Наджран къайдады? Мединадан къарасанг ары, Йемен таба. Йеменни направлениясында, Саудияны туура ортасындады. Эсигиздемиди, айтхан этгеним. Болгъан мюрзеуню кёбюсю, асламысы Меккагъа, Тоифге алайдан барад деб. Бир да битимли джер болгъанды, пальмалары болгъан, битимлери болгъан. Огъай, ол Наджран тюлдю. Наджран Саудия бла Йеменни границасындады. Ол Ямамады. Наджранны ол областьны атыды, 73 эл барды ичинде, бары да христианлыла, буруннгудан христианлыла. Асхабуль Ухдуд деб Буруж сурада бир хапар айтылады, ров къазылыб, ол ровха атылыб, ол бары ма былайда болгъан Наджранда. Христианла болгъанла, алай а уже ол Троицагъа ийнаннган христианла. Келгенле Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам уллу делегация болуб, 60-дан артыкъ адам, ичлеринде 24 бийи, учёныйлери, аны ичинде ючеулен эм башчылары. Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам келиб, талай бир заманны тургъанла. Аллахны келечиси диннге чакъырыб, была да динден соруб, сора алай кюнлени биринде алай айтханла да: «Эй Мухаммад, ол сен айтхан диндебиз биз да», — дегенле. «Биз да муслиманлабыз», — деген. «Ибрахимни, Исхакъны, Муссаны динин тутабыз, Исаны динин тутабыз биз», — дегенле. Сора Файгъамбар ол сагъатда айтханды, алейхиссалату уассалам: «Юч зат барды сизге муслиманла болургъа къоймагъан», — деген. Биринчи, ол крест деген. Джокъду муслиманлада динде крест. Экинчиси, чочха ашагъаныгъыз деген. Ючюнчюсю, Ар-Рахманнга сабийни къошханыгъыз деб, алай айтхан этген. Алай айтсала, ол хакъды, ол кертиди. Сиз аны алыргъа керексиз деб, Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам алай айталла. Алай айтсала, Аллаху Тагъала Къурандан иеди: «إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم», — деб. Иса файгъамбар, дейди, Аллахны аллында аны мисали Адам файгъамбарчады, дейди. Иса файгъамбарны атасыз анадан джаратханды, а Адам файгъамбарны не атасы, не анасы болмагъан. Аллаху Тагъала джаратхан этген. «الحق من ربك فلا تكن من الممترين» деб, ал-хакъ Аллаху Тагъаладанды, ол ётюрюк айтыучула бла бирге болма, эй Мухаммад, деб, Аллаху Тагъала аллай джууаб берген этгенди былагъа. Сагъыш этерча, атасы болмагъан ючюннге аны Аллахны джашыды деб, а сора Адам файгъамбаргъа неге айтмайсыз, дейди, аны джашы деб. Атасы да болмагъан, анасы да болмагъан. Алай айтыб, сора не тюрлю да была файгъамбарны, алейхиссалату уассалам, къоркъуб, а динни аллыкъ болмагъанла, къоркъуб, сора айтханла: «Эй Мухаммад, ол къалгъанлагъа этиучюнгча бизге да ол джизьяны, разы болуб, джизья тёлеб турлукъбуз, бизге ол кесамат да джазыб, джизьяны сала эсенг, биз анга къабылбыз», — деб, сора ал Мухаммад, саллаллаху алейхи уа саллам, былагъа джизьяны айтыб, быллай-быллай бир джылгъа деб, сора алай айтханла да: «Эм аманатлы адамны бири бизге къайтсакъ, ол немени, быйылгъы джылны неме, джизьясын бериб иерча», — дегенде, файгъамбар, саллаллаху алейхи уа саллам, бу умметни амини Абу Убайда ибн аль-Джаррахды деб, Абу Убайда ибн аль-Джаррахны биргелерине Наджраннга ашыргъанды ол джизьяны алыргъа. Аны ызындан келеди вафд Бану Ханиф, ма бунга айтайым. Саудияны туура ортасында джашагъан, ол мюрзеу пальмала болгъан 19 эр киши болуб келелле, ичлеринде Мусайлима Каззаб. Мусайлима Каззаб деб неге айтылгъанды? Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, ауушурну аллы бла, меннге да келечилик келгенди деб, бизни тукъумгъа да келечилик келгенди деб, кесин мен Аллахны келечисиме деб айтхан этерикди. Ала келгенле, Файгъамбаргъа, саллаллаху алейхи уа саллам, тюбегенлеринде бу Мусайлима Каззаб айтханды: «Эй Мухаммад, сенинге билек болайыкъ, сени бу этген ишингде сеннге болушайыкъ, арабла сеннге бойсунурча этейик, алай а сенден сора бу келечилик хапар», ийнанмагъан, просто джаратханды да ол миллетни тынгылаб тургъанларын. «Бу келечилик хапар бизге кёчсюн, бизде болсун», — десе, Файгъамбарны, алейхиссалату уассалам, биргесине Сабит ибн Къайс болгъанды, и къолунда да пальмадан бир бутакъчыгъы болгъанды. «Эй адам, — дегенди, — менден сора келечилик къой, ма бу бутакъ да къаллыкъ тюл сеннге, бу бутакъны да берлик тюлме, дин белгилиди. Не динни алыб бойсунасыз, не да кесамат этебиз да джизьягъа къайтхан этесиз», — деб, аллай буйрукъ береди. «Амма динден энтда сорлукъ затыгъыз бар эсе, — дейди. Къалгъанлагъа Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, алай этмегенди. — Динден сорлукъ затыгъыз бар эсе, мындан сора мени къатыма келмегиз. Ма Сабит, мен айтханны бу да айтырыкъды, ма бу сизге сорургъа адам», — деб, сырт буруб кетиб къалады, саллаллаху алейхи уа саллам. Аны ызындан келгенлени ичинде болады Вафду Тай, христиан динни алыб тургъан тукъум, ала да келиб, кёбюсю ислам динни алыб, ызларына, джашагъан джерлерине къайтхан этелле. 9-чу джыл, 10-чу джылны ал джаны ма алай тохтаусуз делегацияла келиб, ислам динни алыб, ол келген делегацияланы ичинде айтмагъаным къайсыды? Ёлтюрюрге келгенлени сагъынмай кетдим. Келгендиле тукъумланы бири бла бир тукъумгъа къатышыб, экеулен. Амир ибн Туфейл деб бири, Абтар деб о бири джёнгери. Оноулары алай болгъанды. Ол Абтар деген, орусча айтсакъ, барыб тохтагъан белгили арабланы ичинде головорез болгъанды. Къоркъгъан этгенле андан адамла былай, джангыз кеси, былай ушакъ этиб, джангыз кесине бир хыны айтсакъ, аллай бир неме болгъанды, мурдар адам болгъанды. Сора бу Амир ибн Туфейл деген бу адамгъа айтхан этген: «Мен бусагъат барыб хапарла сорайым, динден хапар соргъанча этейим. Сен да арт джанындан акъыртын келе кел да, къысыла, къама бла неме эт да, сора араблыланы бир бош этейик бу адамдан», — деген. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассаламны аллына келгенле, олтургъанла. Сора ушакъ этген сагъатда ол Абтар деген туруб, арыракъгъа кетгенча этиб, Файгъамбарны алейхиссалату уассалам арт джанындан келген этеди. Бу адам да: «А бу уа къалайды, бу уа къалайды?» — деб, Амир ибн Туфейл бери соруу соргъан сагъатда, къарыш чакълы бир къамасын чыгъарады да бу Абтар деген. Андан ары чыгъаралмайын, бери ызына урады. Энтда бир кесекден экинчи кере кёреди чыгъарыргъа, бери чыгъарады, чыгъаралмайын, ызына урады. Энтда ючюнчю кере бери чыгъарады, чыгъаралмайын, ызына урады. Сора бу да не этерикди, кёреди джукъ эталмагъанын, Амир ибн Туфейл деген. Сора бурулады да, кетип башлагъан этеди. Кетип башлайды да, ол бири да ызындан джетеди да, айтады: «Эй адам, — дейди, — дунияны башында джюрюгенлени ичинде сен болмасанг, мен кишиден къоркъмайма», — дейди. «Белгили ачы мурдар эдинг. Нек мычып турдунг? Чыгъар да ызына сал, чыгъар да ызына сал. Мен да муну сёзге неме этгенча этип, нек муну урмадынг башындан энгишге?» — десе, айтады: «Уаллахи, — дейди, — къоймай эди меннге бир зат, — дейди, — къаманы чыгъарыргъа», — дейди. «Сора хар къаманы чыгъарама дегеним сайын бир зат ол къамамы ызына джыйып, мени аллыма, — дейди, — бетим аллына туура сен чыгъа эдинг», — дейди. «Алайда олтуруп тургъан тюл, бери аллыма келип, бетинг мени аллыма чыгъып тура эди да. Юч кере кёрдюм, юч кереден сора къоркъуп кетип къалдым», — дейди. Аны ызындан алайдан кетгенден сора узакъ бармайын, ол Арбат дегенни шыбла уруп ёлтюрген этеди. Ол Амир ибн Туфейл деген бара барып, ауруу тийип боюн джанына, тюеледе болуучанды аллай ауруу. Ауруу тийип, тохтап, Салюлия деген тукъумдан бир тиширыугъа барып кирген этеди. Сора ёллюгюн ангылайды да уже ол ауруу. Иги аллай назму халда аллай назмуну айтхан этеди. Не халгъа келдим мен? Тюеча, ол тюеге тийген ауруу тийип, тюеча мен чирип ёле турама, дейди. Салюлия деген тукъумда тиширыуну тюбюнде, дейди. Арапланы ичинде аладан учуз, аладан онгсуз, аладан огъурсуз тукъум болмагъанды. Сора къоркъуп, араплыла аман хал бла чыгъарырыкъла деп, атына да минип, и атын чапдырып кетип къалгъан. И аты да чабып бара-бара джолда ёлгенди. Ол тиширыу да, ну, тюеча ёле эсем да, бир учузлукъ бола эсе да, хотя б бу тукъумда, бу джерчикде ёлмейим деп, атына да минип чабып бара тургъанлай джолда ёлген этеди ол адам да. Ма алай этип, айтханыбызча, 70-ден артыкъ тукъумла, тийреледен келип, шахарладан ислам динни алып баргъанла, андан ары болурун келир дерсде айтырбыз, Аллах айтса. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.